Sommes au 15 avril 2024 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le chef de l'État, garant de l'indépendance du pouvoir judiciaire, a présidé ce matin la cérémonie d'installation de trois nouveaux membres du Conseil constitutionnel. Il s'agit de Xavier Konsebo, conseiller des affaires économiques à la retraite, Fatimata Sanou et René Bagoro, tous des magistrats. Le chef de l'État a affirmé, je cite, « Je vous donne acte de votre serment et vous renvoie à l'exercice de vos fonctions. » Fin de citation. Le chef de l'État a marqué son attachement au bon fonctionnement des institutions et au renforcement de l'état de droit. Des attestations de reconnaissance ont été décernées aux trois membres sortants du Conseil constitutionnel pour service rendu à la nation. L'Office national de l'eau et de l'assainissement, ONEA, souhaite informer ses clients des zones de Ouagadougou, Pabré et Ziniaré qu'en raison des travaux visant à améliorer les installations de production, la distribution d'eau potable sera perturbée demain. Ces perturbations pourront se manifester par une baisse de pression, voire même des coupures d'eau ponctuelles. La situation devrait se normaliser progressivement dans la journée du mercredi 17 avril 2024. Ainsi, l'ONEA conseille à ses clients de prévoir des réserves d'eau pour cette période et s'excuse pour les désagréments engendrés. L'état-major général des armées maliennes annonce que les forces armées du Burkina Faso et du Niger ont mené des opérations conjointes réussies contre les groupes terroristes dans la zone des trois frontières. Le 10 avril, une frappe nigérienne a détruit un important stock logistique et neutralisé des terroristes à Amalolo, près de Labbezanga. Le 13 avril, une action a abouti à la destruction de matériel de guerre et à la neutralisation de terroristes près du village de Ourara, à la frontière entre le Mali et le Niger. Le même jour, dans le secteur de Douna, une action conjointe entre le Mali et le Burkina Faso a démantelé une base logistique importante. L'état-major général des armées souligne l'efficacité de cette coordination dans la lutte contre les groupes terroristes. Avant de refermer ce flash d'information, la campagne électorale a débuté au Tchad, marquant le lancement de la course pour la présidentielle du 6 mai. Mahamat Déby, président de la transition et fils du défunt président Idriss Déby, a tenu un meeting à N'Djamena où son image est omniprésente sur les affiches électorales. Pendant ce temps, Succès Masra, premier ministre et autre candidat majeur, a organisé une grande caravane à travers la ville. En plus de ces deux candidats, il y a huit autres candidats engagés dans la course du pouvoir. Notons que l'élection présidentielle au Tchad est prévue le 6 mai prochain. Et c'est justement avec cette actualité internationale que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Mais ne quittez pas le Flash Info Amoré dans une présentation signée Sidiki Kabri. Saban TV getba pʋɩs la bala kosgd kiba koeesa wakat la wotone tɩ na n dɩk n taa sẽmba tɩrga na n kẽngame tɩ wilg tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré yaa bãmb taoore la Burkina Faso tẽn kũ-gũudbã tãag paala sẽn kẽed b naong tʋʋm pʋgẽ wotone kẽng n tɩ wẽene d wilg tɩ Burkina Faso kaane tẽn-gũudã pʋga ad yaa nebã wɛ nebã tãab n tʋme tɩ b wakata wotone tɩ b yɩ loogdẽ del yaa paala tãab n kẽede tɩ yaa Janvier Konsebo a Fatimata Sanu n leb n paasa Rene Bagoro yaa bãmb b tãaba la sẽn kẽed sã ne tẽn-kʋʋda gũ tʋʋm noorã pʋg wotone wã capitaine Ibrahim Traoré wilgame tɩ bãmb kelga b wẽnsa b kõb la sore b tẽn sɩnga tʋʋm masã tẽngã taoor soab kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ b sẽn kẽed wotone wã bɩ b tʋme Burkina Faso kaane tẽngã ne kẽng taoore b wilgame tɩ nebã tãabã sẽn yitba sã ne sẽn loogd b wotone wã b rɩka sã ne kaset sɛba b sẽn boond tɩ attestation rãmbã n na n kõba b tʋʋm sõnga yĩnga wakat kãng tɩ Burkina Faso kaane tʋʋm noor nins sẽn yeta koomã yella ra tɩ ONEA wa b wilgdame tɩ bãmb tara ne koɛɛga sã ne sẽn kẽng ne. Pabr nin-buiidu zĩ-yãre n wilgd ba tɩ tʋʋma la bãmb dat n tʋme sẽn na yɩlem me tɩ kooma a kõoba lebg nana nana wotone. Dẽnd b wilgdame tɩ sɩng beoog talaata ad kooma kõob sã ne tẽnsã tẽ bãmbã pʋsẽ ra tɩ pabre zĩ-yãre a na n talla sã ne zu-loeese zĩig ninga kooma tõe n yalsa wotone. Rẽ n so tɩ wilgd ned fãa rɩk na kẽndre sẽn na yɩlẽ tɩ kooma a ra wa mang sã ne soab zag pʋgẽ wotone. On yaa wotone la wilgd sẽn tũud ne moon koɛɛga. B leb n kẽnga taoor n kẽnga nebã pelsme tɩ ade arba sẽn wata tɩ avril kiuurã sẽn 31 ra yita kooma na leb n dɩka a na kẽnd ninga sẽn na be wã n modg t'a sek nin-buiida wotone. Rẽ n so tɩ wilgdẽ tɩ b sẽn deng n beed wotone wã yaa sẽn na yɩl ned fãa rɩk na kẽndre sẽn na yɩl tɩ zu-loeese a ra wa zĩnd wotone. Wakat kãngã tɩ d kiba wa kɩsg d na yɩ Burkina Faso la d na wilg yãme tɩ Burkina Faso, Mali la Niger leb n paas b sẽn naag taaba n maan sũr kẽenga wotone tɩ boone tɩ AES. Ad b modgame sẽn yɩ kẽ ne tãnsoab wẽnsa zabr wɛɛngẽ yaa Mali tẽngã sodaasã taoor dãmb n wilgd wotone n wilgd n ba tɩ bãmb naaga taaba n tʋme laafɩ sẽn na lebg wa sã ne tẽmsã tãabã wotone. Rel pipi b wilgame avril kiuurã sẽn piis n looge ad sã ne Niger tẽngã pʋga bãmb maana pãng sẽn tõe n dig tãnsoab wẽnse tẽng b sẽn boond tɩ Ama Laolao yaa beene la bãmb sẽn sãam wotone wã tãnsoab wẽnsã pãng wotone wã n leb n kẽng taoor wilg tɩ avril kiuurã sẽn 13 b sẽn naag taaba bãmb leb n maana maoore n kʋsã ne tãnsoab wẽnse Mali la Niger tɩdga pʋga me raara raan kãnga b kell n kẽnga taoor n wilgdẽ ra tɩ tɩ avril kiuurã sẽn 13 tɩ Burkina Faso a ne Mali tẽng sʋk me b leb n maana pãng sẽn tõe bãmb tõogame wõore n kʋsã ne tãnsoab wẽnse. Rẽ n so Mali tẽngã sodaasã taoor dãmb kell n wilgdẽ bala tɩ bãmb sũur yaa noogo a ne AES sodaasã sẽn wʋm taaba n tʋm ne laafɩ na leb n wa tẽmsã a tãabã pʋga. D zabra kiba na tɩ baasa Tchad soolmã n wilg tɩ d sã n ges wa beene ned fãa maana longo n bõnna wãna ra tɩ campagne rãmba naamã baoobo a sɩnga wotone. D wilgme tɩ yaa me wa kiuurã sẽm a yoob sẽn wate la Tchad rãmb na yãk sã ne b tẽngã taoor soaba Mahamad Idris Debi sẽn yaa rũndã rũndã transition taoor soab n leb yaa Idris Debi sẽn maan n kaalmã biiga ad bãmb yẽ sɩnga sã ne b longoomã pʋga n jame bãmb yẽ sɩnga sã ne b longoomã n jame ne tẽngã pʋga. D wilg tɩ sẽn zʋʋgd wa bãmba b goos neda taoor soaba ra tɩ tɩ premier ministre a Succès Masra bãmb me bee nabaoorã pʋgẽ n leb n paas sã ne neb sõor sẽn tar nii fãa ned fãa maanda pãng sẽn tõe n na yɩl n paam sã ne Tchad tẽngã taoor n de me wã kiuurã sẽm a yoob sẽn wat. Sãn-biisɩ pʋʋsɩ la bark koosgo kɩba koeesã sẽn da be n nug tɩ tõe n dɩk n taase la wotone. Pʋʋsɩ la barka kelg sõngã yĩnga.